Singx Nzung 101. Laengz gan horpc nyei doz-leiz. Yie oix baaux nzung gorngv ziepc zuoqv nyei caux baengh fim nyei jauv. O Ziouv aac, yie oix baaux nzung bun meih. Yie oix longc hnyouv yangh maiv maaih dorngx nqemh nyei jauv. Meih taux haaix zanc cingx daaih yie naaiv? Yie oix hnyouv zingx nyei yiem yie nyei biauv. Orqv haic nyei ga'naaiv yie zungv maiv bun doix hmien doix minc. Yie nzorng leih Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei sic. Yie zungv maiv bun guoqv zuqc yie. Yie yaac maiv nyiemc hnyouv njuotv nyei mienh, maiv bun haaix nyungc orqv sic guen zuqc yie. Haaix dauh beic ndiev gorngv doqc ninh juangc laangz nyei gorx-youz, yie oix mietc nzengc. Zoux maux ceng-hlo nyei mienh yie diev maiv duqv. Yie nyei m'zing oix mangc jienv yiem deic-bung ziepc zuoqv nyei mienh, weic bun ninh mbuo duqv caux yie yiem. Haaix dauh yangh maiv maaih dorngx nqemh nyei jauv ziouc duqv fu-sux yie. Haaix dauh zoux nduov mienh nyei mienh maiv duqv yiem yie nyei biauv. Haaix dauh gorngv-baeqc maiv duqv yiem yie nyei nza'hmien. Ndorm-ndorm yie oix mietc yiem deic-bung nyei yietc zungv orqv mienh. Yie oix zorqv dauh dauh zoux waaic sic nyei mienh pai guangc, maiv bun yiem Ziouv nyei zingh.